أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Watukufu Waislamu, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Maintenant, on va commencer. Aujourd'hui, je viens de voir vidéo depuis hier et aujourd'hui. Ça me fait peur, car la fin du monde, c'est déjà approche. La fin du monde, selon les hadiths, on va voir de 15 choses, selon le hadith de Abi Huraira. Ça veut dire, ça commence de peur. Ça commence de peur. Et la fin du monde, c'est déjà approche. C'est pas facile, mes frères et sœurs. C'est pas facile, mes frères et sœurs. Écoutez bien et regardez bien la vidéo que je vais mettre maintenant. Dans quelques instants, je vais commencer dans cette vidéo. Avant le Fatiha, on va voir le première vidéo. Et après le Daras, on va voir le deuxième vidéo. C'est très, très, très difficile, hein. Ça fait peur et ça fait peur. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, ngamdjo risamihi, handani ngarihimidiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma zahahe zendeleye ikairi wahe ziumbe Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngaridjo wona video tsi hale pvanu, ikao ye video iyo, wona iwona, au rambe video mbili, ze video izo pvo naziwona, tsindjiya uhara, yauka ye kiyama isa idja, nge bidiyo haina mndru yapveze yaredjeyi pvo Mungu dju, yapveze yatubiya, yapveze yastaghfiru, haina mndru yapveze yandiso fanya ndjema. Hayizo apvasa inu ngamdjo nisamihi bo watukufu wa Islamu, ngamdjo nisamihi, ili nandise rishiliye video ya mwando, wakati yo ritowe Fatiha, eka risa ritimize darasa, ikao ngaridjo heleza ze ndrongoo 15, 15 choses, zavumbulwa harimwa ye hadisi ya Aba Huraira. Ze ndrongoo 15 izo, haina mndru yazishiye, yazi enregistre, yadje yanambiye zo, ikao, eka ze ndrongoo izo sa zidja, yapvo rambilwa narilinde, swa baya dziro lidjo hamiye dunia, Mtrume nde hamba, swa ye kiyama idje, swa ngapvwadjo udja baya dziro ye dunia kamili iremwa ni baya, karitsudjuwa. Eyo tremblement de terre idjo ka ureme dunia kamili, ze nyumba zitsambaliye, Allahu alamu. Eyilo baya la upepvo, cyclone idjo ka ureme dunia kamili, Allahu alamu. Ndo tsoka Mtrume hamba, eka ze ndrongoo 15 izo zidja, ye dunia na walinde, ezidjo ka udjiri o wakati wo. Ngaridjo hishiliya ze ndrongoo 15 zinu, haina mndru eka hazishiliya ngudjo djuwa waye yadjambiye, au yarambiye ukana, fundi ze ndrongoo izo sa zidja, au kazidjadja, yo wakati yo ngaridjo udjuwa ze habari. Apvasa fundi narandise, ngamdjo nisamihi nibuliye yinu, ili mdo ishiya, ngamdjo bula yinu, yahe, mdjo mdo ishiya hakuu, bo watukufu, mbulo yinu, mdjo mdo ishiya hakuu ye image, mwewone image pvanu, mwishiye sauti hakuu, yapvo pvaha ngamdjo andisa, bo watukufu wa kheri, ili nandise, ili mdo wona ndrongoo, ila image ili mshinde mwone ndro zila habari ikao ndo mdjo ka utiya pvanu apvasa ila video. Sha raha redja mtrinane video ngamwandzo ni contacte na pvanu, mna baffle pvanu, mna baffle ili zidohe ya ndro hakuu ili ye sauti mwishiye ndro ze habari zidjo ka udja pvanu apvasa oharimwa ye video yinu ngeni ndjiyo harimwa ye Fatiha, ye Fatiha leo karina uletsa, mdjo nisamihi. Leo karina urenga Fatiha, nde ya madela riko urenga beaucoup, au ka leo ngasina ndrongoo 15. Ikao ze ndrongoo 15 izo ngizo très urgent, ngizo très important, haina mndru ndasi yazidjuwe. Yapvo leo karina urenge Fatiha nde ila. Leo ndo tsote Fatiha, haina mndru atre niya, ripvehe harimwa 2 minutes, 4 minutes, basi, ili rindjiye direct ze ndrongoo. Watukufu, ngamdjo nisamihi, raha redja ndisa ze habari. Handani, haina mndru yapveza partager video inu hakuu, oka ngiyo na affaire zo afa. Mndru apartager video inu plusieurs fois. Ya pvili, usiku wa leo ngamwona we telefoni irumilwa wo Facebook, ngamwona image nge roha ondro tsi hama nde zidungo pvira. Aliho. Oka leo tsi hulu telefoni nkali, ndrongoo ndro, mashallah. Arabi bismillah, mashallah. la quwwata illa billah, Allahumma barik. Inu ntsoka ula sababu de darasa. Ngapvo wadjo wamba mapesa mendji bo fundi, badi si urumia mendji harumwa twarabu. Mndru enda daho na rumia milioni na milioni, ili mndru afanye djaliko na mbiwi, yawe eza he dini, ketsubidi zingarwa nayi. Uka ngasina yensemeni pvanu, ngaritabiha harimwa darasa. Ngamina telefoni zindji zo kweli. Sha zirumilwa haku zilemewa. Tsende tsono mhodari wa telefoni uka, déjà ngamina yensemeni, ze darasa ngazitsingo henda 1 heure de temps, yani so begi, ye begi, ye telefoni, ide, ilemewa, ye telefoni, chargé, ye telefoni. Halafu angalia mba, c'est normal, au kana, haina usiku ngozirumio. Yani 2 heures de temps, 3 heures de temps, c'est normal. Yani ngozirumio en direct yenu usiku. Yapvo zilemewa, ibidi zido reposer. Haizo, yapvo kapvadja kashwa tsende tsika utsaha telefoni idjo ka puissance. Telefoni idjo shinda irésister, idjo dja na image ndjema, itsodjo pveza ya begi, itsodjo pveza ya rizililia, ye connexion rishi, ye ndro ritsido bloqué, haizo, ye telefoni ika ali ndro ndro ndro, sha tsi hulu. Ngapvo wadjo ushangaya, wo ilo pvwa, wo vantara, ashe, ngamdjo unisamihi. Ngapvo wadjo hamba ilo pvwa telefoni ya 2000 euros, wamba 2700 euros. Na pvo Farantsa ngazifao 1500 euros. Farantsa ngazifao 1500 euros ze telefoni izo, au izo, zidji mndru amba Gold 3, na indi de Samsung ya mwiso, ya roha, yani 5 giga, Samsung ya mwiso, Samsung ya mwiso. Haizo, Farantsa ngizo 1500 euros. Sha hunu Dakar, wanambia 2700 euros. Ridébattre hata tsika hihula 2000 euros. Haizo apvo kapvatsi shwa. Uka ngarandzao e darasa ihe yendro. Ngarandzao e darasa ihe yendro, e image idje ndro. Ila ya udo begi heni wakati uka rifanya 1 heure de temps, so begi na uzia, rizitawe. Haizo, ndjo unisamihi, indiyo raka rahula, raka udo rumia yinu, ngamwona untsi rumia leo. Indiyo raka rahula ila yambo A80, sha itso ndo djeridi yezia, na pvo inu telefoni ndjema ngono, sha ngetsungo dje yezia, tsizia, ani ngetsungo henda, isa ilemewa he en direct, na pvo inu telefoni ndjema ngono, halafu inu wakati nandzo ndise pvala ye kamera ngono, madama nge heo pvo djudja wikauha, halafu nge sihao, ngetsungo ndjia pvala ho kauha pvala ye kamera, ila tsa ila connexion. Mana ngono eka ngwandzo telefoni, madama nge heya uko dju pvanu iheya iridi dzubu djao. Haizo wakati nadjwandza ndise mba ndrongo pvala, ngetsungo ndje kamera iheya iridi kauha, ila tsa zila ndrongo raka urumia, haizo ikaubidi, nizihentsi ze telefoni zinu ridungo rumia, zinu nizihentsi, zinu telefoni zinu, nitsahe zindrwadji za nyumeni usiku wa leo watukufu wa imani wa jamali. Apvasa inu ngaridjo ndjia ho ndziani, randise e darasa, ngamdjo unisamihi, ngamdjo unika eza kheri, watukufu, namnipve mna 1 minute, ili wananyasi walo YouTube pvanu, eshele watsitabihe. Apvasa inu ngarindjiao harimwa ila darasa, wananyasi walo YouTube, ngwaiwonao ndro kapvatsi mushkila pvao. Wananyasi walo YouTube, ngarumiao telefoni ndrwadji ya nyumeni, no walo Facebook, ngarumiao ya nyumeni. Apvasa inu ngaridjo handisa ila video, Bismillahir Rahmanir Rahim, ili ritowe Fatiha, sha tsika handza ili mnihakikishiye uka bo fundi zo kweli ngaronao différence. Eshele mndru atsudjenda atowa mapesa bure ya mwandzoni wone différence, mnambiye. Enabled. Mnambiye ngeni mnionese, na mnambiye uka kweli ye image nge heya wo ndro leo. Bo fundi mndru nguono, tamam, mndru nguono telefoni ya ki makhsus, ya darasa. Rambilwa rumia ze mali zatru hedi. Wandru rumia 10 000 na 20 000, harimwa mashuhuli ya batani, yatsudjo kofa imndru. Mrenda rumia nda lisandru mikata dipe, pvatsina ndrongo za mzolata. Haizo eka mndru arumia 2000 euros, ili yatowe darasa. Yende ndro, eza Mungu wandru waishi, wandru watsitabiho malahoni, mndru kana ula hasara. Zabari mndru kana ula hasara. Au kapvo mndru ngwandzo e dini ya Mungu ihe yendro, ngwandzo e dini ya Mungu wandru waishi yendro, ngwandzo e dini ya mndru wandru watsitabihi. Haizo ngamdjo urisamihi bo watukufu. Apvasa inu ngaridjo hudja oharimwa ze habari zinu ngeritowe Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngapvo wanitiniya fikira ukana kayiri utowe Fatiha vite fait, nge uronese ye video, wakati yo weronese video direct, ngotsokaza zila ndrongo 15 ili rizidjuwe. Ngapvo wandru wanambia ukana fundi towe Fatiha direct, même 2 minutes, ripvahe Fatiha uronese video. Wakati eka usa uronese video, eka usa uronesa ye video, ukaze zila ndrongo 15 ili hene mndru azidjuwe. Eka zidja, apvo e dunia, ngapvo wadjo ka udja baya dziro, mtrume nde hamba ka, eka ze ndrongo izo zidja, apvo namlinde baya dziro, lidjo ureme dunia, au kapvo e kiyama ketsi hule sha ngapvo wadjo udja baya. Rishile ze ndrongo 15 izo. Haizo bismillahi, naritowe Fatiha, wandru watsudjo amba ka fundi harépété, harépété. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, ngarihomba we Fatiha yinu usiku wa leo, usiku wa djumwa, usiku wa kheri na baraka na maesha mema. Raha ridja ndjiya rawona ze alama 15 zidjoka hweleza eka zidja harumwa dunia, pvanga pvwadjoka udja baya dziro mtrume alivumbua. Raha ridja wone video ikao iritriya uhara, si wasaya, risara niso ndje uhara. Yoka ila akhira isa ketsi hule, mwanadamu na pveze ya redjeo Mngu dju. Mwenyezi Mungu ngarihomba we Fatiha yinu, urinike za kheri, urinike za baraka, urinike maesha mema, urinike unono, urinike bahati ndjema. Mwenyezi Mungu uridjaaliye rike wandru wa mbepvoni, Mwenyezi Mungu uridjaaliye rike wandru wa mbepvoni, Mwenyezi Mungu urinike mwiso mwema, uridjaaliye rasi ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, urinike mwiso mwema, urisamihe madhambi yahatru, urinike ze haja zahatru, haina mndru pvanu usiku wa leo wahe djumwa unu, umnike ze haja zahe, raye, ra mdzadze wahe, ra mbaba wahe, ra haina mndru ikao hamtamania yahundre ze baraka zahe Fatiha yinu. Mwenyezi Mungu ya Allahu, ya Allahu, ngarihomba haina wandzo yazaye, udjaaliye yahundre bahati yo yazaye, eka paro zaya, udjaaliye yazaye tsena, eka kadja paro zaya, djaaliye yazaye, wandzo yahundre mapapier, wandzo yahundre nationalité, wandzo yahundre hazi, wandzo yahundre msafara, wandzo yahundre mali, wandzo yahundre maesha, wandzo owana walekeleye, wandzo mndrumme yake mndru wa dini, wandzo mndrumshe yake mndru wa dini, wandzo yani haina mndru hazi ya haja yahe, wandzo yahundre logement, wandzo yahundre unono, ye santé yahe nge mbi, wandzo yahundre unono. Sontsi pia urinike ze haja zahatru, urinike maghfira na rahma, na maesha mema duniani na akhira, وعلى هذه النيات, heze nia izo, وكل من قصدنا لهم هذا الدعاء, na haina mndru ikao rimkusudia yahundre ze bahati zahe dua yinu. وعلى هذه النيات, heze nia izo, قصدنا لأنفسنا, ridjikusudia ze nafsi zahatru, ridjitamania ze Fatiha yinu, وقصدنا, ridi rikusudia tsena أهلنا, ze famiyi zahatru, آبائنا، أمهاتنا، أزواجنا، أولادنا، أهلنا, ngapvo ikao ngaritamania, ngapvo watamana baba hawo, wadzadze hawo, wana hawo, ye Fatiha yinu wanike za kheri, wanike unono na maesha mema, wahafa warehemu, walona mo wanike maghfira na rehma, na maesha mema, uritowe harumwa ze taabu na ufukara, utowe ze nyimani zilo malahoni, wandru wandzani wake nkonyo ndzima. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، اللهم اقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وفرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم احفظنا من كل سوء واحفظنا من كل حسد وسحر وعين وكل شيطان. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير والتقى والعفاف والغنى والمغفرة والرحمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Watukufu, ngamdjo unisamihi wakati nda unu uwo, nitriye ye video ya mwando, ngamtsotriya le première vidéo, ili mdo ishiliya, mwone video ya mwando. Ikao ze video ngizo mbili, tsimwambiyani ukana, mimi randzi pvo naona, tsandisweshelea ze hadisi za Mtrume yazamba, ya uka ze ndrongoo zinu ngazidjo udjiri, na pvo ulawana neze hadisi za Mtrume hamba, de kale djudju ngalendo la vuzilwa, ndo wakati ze ndrongoo zinu zidjoka udjiri. Halafu miongoni mwa ze ndrongoo zantriya uhara. Haina mndru welewe dini, ngantriye video ya mwando, risaritowe Fatiha. Wakati yo nambe ze 15 choses zavumbulwa harumwa hadisi, mndru yazinote, mndru atsi négligé ze ndrongoo izo, mndru yazisomese wana, uzisomese famille, uzisomese mndru mshe no wandzani, 15 choses, Mtrume yazivumbua, harumwa hadisi ya Aba Huraira. Mndru yazidjuwe ndro, mndru atsifanye mzaha. Sha, ngamina video mbili, ngamtrendo ntriye ya mwando, wanyi mwone, ngamdjo unambiya, ika pvanu mshangaya, ika pvanu mmono kayi kiyama tsi djau, nyi nde mdjuwao. Sha ze ndrongoo zinu, zidjoka udja harumwa ze video mbili zinu, Mtrume hamba ukana, ngazidjo hudja, tsi bahi, wakati zidjoka hudja, de ka le djudju ngalendo la vuzilwa. Mtrume kadjamba ukana alama za kiyama. Pvanu ngamdjo komolezani ndrongoo 15, 15 choses. Alama zonesao eka zidja duniani ngapvadjo uka baya lidjo hudja. Ngamdjo monesani ze ndrongoo izo. Baya dziro djo ureme duniani. Sha tsi ndiho, ndo kayi hadisi zinu Mtrume hamba ukana ngazidjo hudja, ikao la Israfilu, ika hasange karibu no vuziya le djudju. Yo ndiya ntruhara. Zinu Mtrume kadjamba signe de kiyama. Mtrume kadjamba zinu alama za kiyama. Hamba de kale djudju ngilo karibu no vuzilwa. Ya le trompeta lisidja livuzilwa. Yapvo iyo hatwari. Subhanallah al-azim. Fundi, raha utsitiye video ba ngapvo watsu hamba, "إني أحبكم في الله" wadiwaza. Ngapvo watsu tamani yo wadzadze hawo no wababa hawo ye Fatiha. Bismillah, e mndru napveza triye j'aime, ridjo utriye video. Iya mwando. Mndru natriye j'aime, yatsure salamu yapveze yare salamu. Yatsudjibu ze salamu yapveze yadjibu ze salamu. Shele bare ndjiya hunu, apvo karina unda wakati redjeyi. Haina mndru napveza re salamu. Wofunga pvo watsudjibu ze salamu, mndru nadjibu ze salamu za djamaa. Bismillah. Wofunga pvo wasa wadjibu ze salamu, sha kwadjamba, "إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah." E mndru napveze yambe, "Je vous aime grâce à Allah." Pvo furishiya ramba, okay, ina rambe tsena. Mwenyezi Mungu namwandzeni, yatsongeza mrandzao ha sababu ndaye. Mungu amvendzeni pvanyu, atsongeza mripvendzao ha sababu nde waye Allah, subhanallah. Fundi, risale kalima rilamba ena rindjiye, bo watukufu randise, Mwenyezi Mungu narinike umuri mwindji, Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema, narambe amin. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Amin. Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema. Ngaridjo handisa pvasa ye video, narishiliye ila video, ngedjo heya hakuu, inshallah. C'est incroyable, mais vrai. Tenez-vous bien. Namwishiye ndro, ngani amtsongelezo djau mndru ishiya hakuu ye video ya mwando. Nariwone video ya mwando, ze video ngizo ngapvi mbili. Deux vidéos différentes, ndrongoo différentes zadjiri. Nariwone premier, ye deuxième vidéo, ngamdjo amba ze ndrongoo 15 rangu, mzishiye izo Mtrume hamba, ngendje ntre video ya pvili mdje mshangaye. Bofu. Ya pvili tsena. Naritsotrende riwone ndzima, nambe ze ndrongoo 15, ze hadisi, ngendje ntre video ya pvili katsamba ze 15 choses. Narishiliye, bismillah. Narandise. C'est incroyable, mais vrai. Tenez-vous bien, un jeune homme âgé d'une vingtaine d'années a été surpris en plein ébats sexuel avec un chien. L'acte s'est passé dans la nuit de mercredi à jeudi au quartier Gbessia, cité 2, dans la commune de Matoto. Le jeune se trouve actuellement dans les mains des agents de la police de proximité de ladite localité. Le président du conseil de quartier de Gbessia, cité 2, revient sur les circonstances dans lesquelles le mis en cause a été appréhendé. Suivez. C'est dans le marché là qu'on l'a pris la nuit. Et qu'il a, comme peut-être à l'accoutumée, il a vu un chien ou une chienne, hein, l'a appréhendé, il l'a attaché au cou et puis les pieds, et voilà. Et c'est un habitué des faits, selon lui, parce que ce n'est pas ici qu'il a commencé. Il est de Forécariah. Au moins trois fois, il a reconnu. Deux à Forécariah, et cette fois-ci, à Conakry, ici, dans le marché, nuitamment. Je lui ai même demandé s'il a eu à faire des rapports avec les humains. Il m'a dit que non. C'est avec les chiens. Les chiennes, c'est bon. Je lui ai dit, mais tu es malade ou quoi ? Il m'a dit non, qu'il n'est pas malade. C'est-à-dire, il est inné en lui peut-être, je ne sais pas. C'est purement inhumain. Moi, j'ai du mal à parler de ce problème-là. Je ne peux pas concevoir ça. Humain avec les animaux, dans ce contexte-là, Franchement, moi, c'est lourd pour moi. Tukufu. Amredjezo nkado ya pvili tsena ya tushiya. Mais vrai, tenez-vous bien, un jeune homme âgé d'une vingtaine d'années a été surpris en plein ébats sexuel avec un chien. L'acte s'est passé dans la nuit de mercredi à jeudi au quartier Gbessia, cité 2, dans la commune de Matoto. Le jeune se trouve actuellement dans les mains des agents de la police de proximité de ladite localité. Le président du conseil de quartier de Gbessia, cité 2, revient sur les circonstances dans lesquelles le mis en cause a été appréhendé. Suivez. C'est dans le marché là qu'on l'a pris la nuit. Et qu'il a, comme peut-être à l'accoutumée, il a vu un chien ou une chienne, hein, l'a appréhendé, il l'a attaché au cou et puis les pieds, et voilà. C'est un habitué des faits, selon lui, parce que ce n'est pas ici qu'il a commencé. Il est de Forécariah. Au moins trois fois, il a reconnu. Deux à Forécariah, et cette fois-ci, à Conakry, ici, dans le marché, nuitamment. Je lui ai même demandé s'il a eu à faire des rapports avec les humains. Il m'a dit que non. C'est avec les chiens. Les chiens, c'est bon. Je lui ai dit, mais tu es malade ou quoi ? Il m'a dit non, qu'il n'est pas malade. C'est-à-dire, il est inné en lui peut-être, je ne sais pas. C'est purement inhumain. Moi, j'ai du mal à parler de ce problème-là. Je ne peux pas concevoir ça. L'humain avec les animaux, dans ce contexte-là, franchement, moi, c'est lourd pour moi. Subhanallah al-azim. Watukufu, risa riwono e video ya mwando.